Следствие установило, кто отдал приказ открыть огонь по протестующим на Майдане в феврале 2014 года. Генпрокурор Юрий Луценко сегодня наконец-то назвал имена и фамилии этих людей. По его словам, уже в ближайшее время начнется новый судебный процесс в отношении Виктора Януковича и его соратников. По версии следствия, ответственность лежит именно на них. Генпрокурор рассказал, что подозрения относительно этих убийств уже получили 380 человек. Кроме того, на очереди расследования экономических преступлений бывшего главы Миндоходов и сборов Александра Клименко, первого вице-премьера Сергея Арбузова и младого олигарха времен Януковича Сергея Курченка. Сподіваюсь, до кінця цього року, можливо, трошки пізніше, ми отримаємо рішення суду щодо можливості заочного досудового слідства, а потім і початку нового процесу над Януковичем, Захарченком, Якименком, Тоцьким, які за нашими підозрою дали злочинний наказ стріляти у мирних людей. Клименку пред'явлена після величезних проблем у судах і різних методів його захисту підозра, накладена арешт майно на самого Клименко близько 10 мільярдів гривень.